قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, юха шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш йолчу Мухьаммад аьлла йолчу передачехь вай цхьаьнатоьхна волчу. Вай тахана яханчу передачехь ваьш диссинчуьра кхин дӀадуьйцур ду Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн массарна а хаа дезаш, вайн массарна а довза дезаш, вай массара а шех масал эца дезаш долу Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар. Вай студи хьаша ву тахана, даим санна, Гуьмсера коьртачу маьждиган имам волу Хариханов Асвад. Асвад, марша вогӀийла. Вай шимма яханчу передачехь дийцира Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ Маккара Мединате цаьршимма хӀижра дан доладар, юха оцу новкъахь цаьршинна Ӏитталла йолуш йолу халонаш а, юха и шиъ а цу Мединате эххар хьакхачар. ТӀаккха таханлера передаче иштта хьалхара хаттар хир дара сан. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьанна тӀевоьссира, Мединатехь долу дахар дӀа муха доладелира цуьнан, иштта цунах лаьцна дийцахь, дош ду хьоьга. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва Ӏалайкум ассалам. Вай шимма дӀаяханчу передачехь ма-аллара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат уллера, Къуба юкъа иза Мадинат чу йогӀуш юрт ю иза, эцу юрта кхаьччи, и ларвеш Ӏаш цунна дуьхьал буьйлуш, хӀора дийнахь ларвеш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхачарга хьоьжуш адам декъовкъалца де дохадаллалц Ӏаш хилла. Иштта Абу Бакр Сиддикъ вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига дӀакхаьчча хенахь, и муьлхарг ву ца къасталуш, ца бевзаш, дуккха и ца вевзаш адам хилла. Абу Бакр Сиддикъ шен обунций ӀиндагӀ дичахь, ӀиндагӀ дӀадаьлчи, массо а хӀуманна ӀиндагӀ малх стигала юккъе баьлча хенахь, къайладолучу хенахь, Абу Бакр Сиддикъа цунна ӀиндагӀ дичи, тӀаккха вевзина Делан элча царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Делан элча эццахь Кулсум бин ХӀадам олуш волчу пайхамар асхьабашах цхьа, ансаршах цхьа ву иза, цунна тӀевоьссира аьлла, оцу Къубаехь болчу дуьххьара хӀижрат, Мадинат хӀижрат дечу хенахь, оцу уллехь йолчу, оцу кӀотарахь, оцу юьрта Бану Ӏамр бин Ӏавф тайпана тӀебуьссуш хилла-кх уьш. И волчу воьссина. Цхьаболчара СаӀд ибн Хайсама тӀевоьссина аьлла. Делахь и Кулсуман тӀевоьссина бохуш болчу наха хӀун боху, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Кулсума хӀусамера араваьлчи, кху СаӀда цӀа чохь цуьнан хӀусамехь вовшахкхеташ хилла аьлла. И хӀунда хилла? И зуда ялоза хилла. ТӀаккха зуда ялоза болчеран хӀусам ю аьлла цӀе яхана а хилла, тӀаккха Делан элчан асхьабех, хӀижрат динчарах зударий балоза болчеран хӀусам аьлла, иштта цӀе яххана хӀусам хилла, и цигахь и кегий нах а, шайн доьзалш а вовшахкхетаза болчу кегийчу нахаца Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Кулсум, ХӀадам кӀант Кулсум волчера араваьлчи, эцци цаьрца гуллора, царна тӀе а воссара аьлла. Абу Бакр Сиддикъа, Дела реза хила вай элчанца вахана волу, иза Хубайб, Усаф кӀант Хубайб волчу воьссина, иза Хазраж тайпана стаг ву иза. Цул тӀаьхьа Ӏела висина вай Мадинатехь, цуьнан хӀун хилира те аьлла, вайн дагадеъчахь, Ӏела, Дела реза хила цунна, Маккахь кхаа дийнахь, кхаа буьйсанний Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа ваьллачул тӀаьхьа, оцу ламанна хьегӀачуьра и шиъ араваьлла новкъа ваьллачул тӀаьхьа кхо дийнахь тӀаьхьа висина и шиъ. ТӀаккха Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, бухьа диссина долу вадаиӀаш, цуьнга тешаман наха охьадиллина, вадиӀат дина лардан делла долу даьхний, кхидолу тешаман делла долу хӀуманаш а цо дӀадаллалц. Ша уьш ша нахана дугӀа дерзийначул тӀаьхьа Делан элчанах теша а тешна, тешаман вай ма-аллара, шайн зударех, шайн берех ца тешаш, доттагӀаш ца тешаш долу даьхний делахь, хӀуъа делахь а, шаьш махкара арабовлучу хенахь, Маккара арабовлу хӀижратан, тиджаратан, сойдегарна бовлахь, кхечу гӀуллакхана бовлахь, кхечу дӀасабаха зерате белхаш белахь, вай элча волчехь, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадуьллуш хилла-кх цара. Иштта уьш текхна а ваьлла, цул тӀаьхьа Делан элчанна тӀаьхьа кхиъна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вай пайхамар воьссинче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Кулсум, ХӀадам кӀантана Кулсуман тӀевоьссина. Ӏелас, Дела реза хила, оцу пайхамар асхьабашкарий, Делан элчанерий, оцу бух болчаьргарий дуьйлуш долу гӀиллакхаш, оьздангаллаш вайна тахана хьаэцча вешан дахарехь цуьнца некъ бан хаза хӀуманаш дуьйлу цаьргара. Цундела Ӏелас боху, и Ӏела оцу Къубаэхь цхьана буьйсанна я шина буьйсанна бен висина вац, хӀунда аьлча Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь дукха Ӏийна вац вай, цхьа хӀора ду иза. Оцу Къубаъ олуш йолу иза Мадинатара юрт ю иза, Мадинат когашкахь. Дуьххьарлера маьждиг цигахь дина ду, Къубаъ маьждиг олуш, вай цига доьлхий суннат ду, цига дахар Ӏумрат дича санна ял ю цигахь ламаз дича аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дош долуш, уггар хьалха дина, бусалба динехь дина маьждиг Къуръан чу хьахийна ду иза, дуьххьарлерчу дийнахь динарг аьлла. Вай бусалба нехан терахьа, таханлера терахь вай лелош долу хӀижрат терахьа, доладелла де ду иза. Эццахь ши буьйса бен кхин яьккхина а яц цо, хӀунда аьлча и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха цигара дӀавоьдуш цуьнца юха Мадинат чу, эмкал яхханчу тӀаьхье хьавеана, оцу Мадинат шахьар чу йогӀуш юрташ йорша. Асвад, ас хьоьга цхьа хӀума хатта мегар дара, аша даш юкъе далахь. ХӀинца и терахьа, летоисчисление эр ду-кх вай, шераш дагардан дуьйладар. Иза цхьа билггал долуш, цхьана къаьсттина долуш хӀуманна тӀера хьахулуш ду-кх, масала. Да. ТӀаккха бусалба нехан иза хӀижрат тӀера хьадолор бахьана хӀун дара, цунах лаьцна хӀун дуьйцу жайнашкахь? Иза вай ма-хаъара Къуръан чохь 12 бутт бу Далла гергахь аьлла, и беттанаш долуш хилла, «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا» аьлла, «في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض». И беттанаш хилар оцунах, бусалба Дала ша дуьне кхуллучу хенахь шаранна 12 бутт белла аьлла. Стигаланаш, латтанаш кхуллучу дийнахь. И беттанашций, и дагардарра маьлха хьесап я бетта хьесапца-м хьадогӀуш хилла. Бусалба наха вовшах а кхетта, церан ницкъ, церан дин чӀагӀделла дӀадолало, дуьххьара Дела хьагӀо, Далла Ӏибадат де меттиг а юьллуш, ламаз а деш, Мадинат пайхамар дӀа а кхочуш, эцу метте цуьнан ницкъ тобаларна тӀера эццӀера хьалерина, оцу дийнахь цуьнан, эцунна лерина ду боху. Ӏелас дуьйцу тӀаккха, Дела реза хила цунна. Иштта оцу вай дахар юкъера вай хьадаьхча, дуккха хӀумаш ду вайна, вай хан яхлур йолу дела, ца дуьйцуш дӀа а йогӀуьйту вай. Оцу Къубаэхь цхьа зуда яра боху, майра воцуш, и цига воьссинчу хенахь. Бусалба а яра и боху. Цхьа къонах гора шена боху буьйсанна, и йолчу а вогӀий, тӀаккха цуьнан неӀ а тухий. И зуда араялара, цо цуьнга цхьа хӀума дӀа а кховдайора, цо и хьа а эцара. Делахь, хӀун ду те аьлла, къайлаха вахара ша боху ладогӀа. ХӀун лелош бу уьш хьажа, тидам эцнера ша боху. Ша элира боху, хӀай Делан гӀарбаш аьлла зудчуьнга. Хьуна хӀора буьйсанна неӀ тухуш тӀевогӀуш верг мила ву аьлла. Хьо ара а йолу, цо хьуна цхьа хӀума ло, хӀун ю-м ца хаьа суна, ахь и хьа а оьцу. Хьо бусалба зуда ю, хьан цӀийнан да вац. Цо элира, иза Хьунайф кӀант СахӀал ву-кх аьлла. Цунна, иза пайхамар асхьабашха сахьиб ву, сан хӀусамда а воцуш, я дола дан сан таг воцуш, со зуда юй хаьа цунна. Суьйре тӀееачи, оцу шайн нехан жӀарша лечкъа а йой, уьш кегйой, уьш йохьуш хьавогӀу иза. ХӀунда аьлча жӀарш даьхний дац, малар, къаьркъий даьхний дац, хьакха даьхний дац, синкъераман коьчалш бусалба динехь даьхний лоруш яц. Йохка я эца церах ахча дала. Иштта кегйо ша. Уьш кегга а йой, шена уьш хьайохьуш вогӀу. ХӀа, хьайна хӀокхунах цӀе а латийна, яй боккхур бу ахь олий. Ша шега хьажа таг вац, дечкен яха аьтту бац. Цкъа делахь, бусалба нахана юкъара царна дӀадаханарг дага ца даийта, Дела воцчун Ӏибадат дар, Дела воцчун ницкъ бу аьлла кхечеран Делан карахь бен цхьаъ хӀума доцийла хаийта, и дага царна ца даийта, дӀаяхана йолуш йолчу хенчу, и ойланашкахь ца дита цӀена уьш дӀа а цӀанбеш, оцу ширках тавхьид тӀехь а совцош, шолгӀа оцу зудчун гӀо дар, оццул чӀогӀа вовшийн Ӏуьналла деш, бусалба нехан тоба дуй, чӀогӀа хилла. Ӏела хилла тӀаккха, Дела реза хила цунна, и хӀума хьахадора боху Ӏелас даима, Иракехь ша дӀакхалххалца, даим оцу СахӀлас динарг дуьйцуш Ӏара Ӏела бу Ӏиракъойн махкахь, Куфатехь. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Къубаэхь висна иза, оцу Бану Ӏамр олуш долчу тайпана юкъахь, шоьтан дийнахь, оршот дийнахь, шинарин дийнахь, кхаарин дийнахь, еарин дийнахь. ТӀаккха эццахь шен и маьждиг оцу деношкахь, маьждиг доьттина цо, бух боьттина цо дуьххьара оцу Къубаэхь долчу маьждиг. Цул тӀаьхьа оцу Къубаъ чуьра царна юккъера, оцу нахана юккъера араваьлла иза пӀераскан дийнахь. Оцу Бану Ӏамр тайпанчу наха-м кхин дукха Ӏийна, и тхуна юкъахь олу боху оцу деа дийнахь Ӏийна ца Ӏай. ХӀунда аьлча Мадинат РабиӀул-Аввал беттан хьалхарчу дийнахь Ӏелам наха цхьаболчу сират олу араваьлла боху иза, 12-чу дийнахь оцу Къубаъе кхаьчна иза, иза оршот де хилла. Оцу оршот дийнахь, шинарин дийнахь, кхаарин дийнахь, еарин дийнахь, цигахь Ӏийна пӀераскан дийнахь араваьлла иза. ТӀаккха Бану Ӏамрша кхин дукха Ӏийна боху, делахь Дела дика хууш ву аьлла Ибн Исхьакъ, и мел Ӏийна. Эцу новкъахь тӀаккха, эцу чуьра ара а ваьлла Мадинат чу. И эмкал дӀайохуьйтуш, мича вуссур ву ца хууш. Цигахь сецчул тӀаьхьа Мадинат чу йогӀуш ву, вайна ма-хаъара. Хьаволавелча, рузбан дийнахь, тӀаккха рузба тӀе хиъна-кх цунна Бану Салим бин Ӏавф тайпан кӀотар кхаьчча, кӀотар аьлча церан куьпа кхаьчча, юккъе кхаьчча. ТӀаккха эцу боьран кийрахьа, боьра хилла цигахь, эцу боьранехьа ламаз дина цо, иза рузбан ламаз. Рану наъ олуш боьра бу боху иза. И дуьххьара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь дина ламаз лоруш ду. Оцу Къубаира хьавогӀуш, хьа ма волавеллинехьа, церан куьпа, церан юккъе кхаьчча, иза Бану Салим тайпан куьпа. Эр ду-кх вай куп, кап шайн-шайн яккъаш хилла. Иза метте кхаьчча, оцу Батнул Вади Рану наъ олуш болчу боьрахь ламаз дуьххьарлера рузба бина. Иштта иза метте и кхаьччу хенахьа, Малик кӀант Ӏитбан тӀевеана, Ӏубадат кӀант Ӏаббас тӀевеана, оцу Бану Салим тайпан шайн куьпе и кхаьччи, церан тайпан нах берриг арабевлла, Делан Элчанна дуьхьал а бевлла, цара аьлла: «Я Расулаллах, акъим Ӏиндана фил Ӏадади вал Ӏиддати вал манӀати», аьлла, Ӏуддати. Нах бу хьуна, кечалла ю хьуна, ларвар хьо вухатоха ницкъ бу. Тхуна юкъахь Ӏахьара хьо, тхан шортта нах бу. Оха ларвийр вара хьо, тӀеман кечалла еза, тӀеман кечалла массо а гӀирс болуш бу хьуна аьлла. Пайхамар аьлла тӀаккха. Шайга-шайга хьалуш. Шайга-шайга хьебах, и рузбан дийнахь араваьлла хьавогӀуш. «Халлу сабилаха, фа иннаха маъмура», аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И эмкал паргӀатйита, цуьнан некъ паргӀатбита, Дала омра дина ю иза, и сецча соцур ву ша. Аьлла, уьш эмкал новкъана дӀабевлла, эмкал дӀайолаелла. Бану Баядат тайпа долчу юккъе кхаьчча тӀаккха. ТӀаккха церан тайпана Зияд, Фарват олуш волу шиъ, Бану Баяз тайпана къонахошций дуккха а гулбелла, уьш дуьхьал бевлла. Массарна Делан Элчанна хьашалла дан лаьа, шайга-шайга и восса лаьа. «Я Расулаллах, халумма илайна, хӀай Делан Элча, тхуна тӀе воссахь. Къонахой бу хьуна, улле дӀахӀитта. ГӀирс бу хьуна, хьо ларван ницкъ бу», аьлла цара. ТӀаккха Элчано олуш хилла: «Ӏадита эмкал, дӀаяхийта и шен новкъа дуьхьалара дӀадовла», олуш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха эмкал дӀайолаелла. Иштта дӀайолаелла дӀайоьдуш, Бану СаӀидат тайпана куьпа и кхаьччи, СаӀд ибн Ӏубадат а, Ӏамр ибн Ӏамрий кӀант Мундир, Бану СаӀидат тайпанчу нахаца уьш дуьхьал бевлла, хӀора тайпана кӀошта моцаза кхочу дуьхьал буьйш оцу Мадинат чохь. «ХӀай Делан Элча, хьавонахь тхуна тӀе. Къонахой бу хьуна улле хӀитта, терахь деза дукхаллица. ГӀирс бу хьуна тӀаман, хьо ларван ницкъ а бу». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а олуш хилла, эмкал Ӏадита, Дала омра дина йогӀуш ю хӀара. ТӀаккха цара цуьнан некъ паргӀатбитина, уьш тайпана, Бану СаӀидат тайпана нах хьалхара дӀабевлла. ТӀаккха эмкал дӀайолаелла, Бану Хьарис бин Хазраж олуш долчу тайпана куьпа кхаьчча, цигахьа РабиӀат кӀант СаӀду, Зайд кӀант Хариджат, Равахьат кӀант Ӏабдуллах, Бану Хьарис тайпана нахаца дуьхьал бевлла. «ХӀай Делан Элча, — аьлла цара вукхара санна, — дуьххье дӀахӀитта. Нах бу хьуна, гӀирс бу хьуна, хьо ларван ницкъ бу. Тхуна тӀе воссахь, я Расулаллах», — аьлча, Делан Элчано, саллаллаху, цаьрга: «Халлу сабилаха, фа иннаха маъмура». Цуьнан некъ Ӏадбита, эмкал омра дина ю, и сецчахь соцур ву, цуьнга Дала цхьа омра ду дина аьлла. Цара цуьнан некъ паргӀатбитина, иштта эмкал юха дӀайолаелчи, Бану Наджжарша, Бани Ӏади бин Наджжар олуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ненан вежарех лоруш бу уьш, тӀаккха уллера ден-ненан вежарий бу уьш цуьнан. Цигахьа цара шайна тӀе воссахьара аьлла, Сулайт а, Абу Салит, Салит, и шиъ дуьхьал ваьлла, Усайрат, Бану Ӏади тайпана нахаца. «ХӀай Делан Элча, хьайн ненан вежаршна тӀе, ден-ненан вежаршна тӀе воссахь», аьлла цара, тӀаккха тохара вукхара санна, улле болу накъостий бу хьуна, тӀеман гӀирс бу хьуна, хьо вухатоха ницкъ бу, хьо ларван ницкъ бу шайн аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадита эмкал, Дала шега омра дина ю иза, аьлла, цара и эмкал Ӏадитина, вукхара аьлларг тӀаккха дӀаяхна. И хӀора тайпана куьпа, кӀошта моцаза кхочу, массо а адам арадаьлла, и шайний-шайний тӀе восса, и сийлалла шайгахь-шайгахь и дарж дезаш хилла. Иштта вогӀуша Бану Малик бин Наджжар церан куьпа кхаьчча иза, церан куьпахьа, церан кӀоштахьа, шен хӀинца долуш долчу маьждиган неӀар йолчу меттехь хин, хӀетахь ца хилла иза, и хин йолчу неӀар тӀехьа эмкалла гор охьахиъна, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, оцу тӀехьа вуш. Оцу дийнахь иза хьаьтта хилла. Хурманаш, кхийолу стоьмаш бакъош йолу. Бо хилла, шина бона хилла и шиъ. Бану Наджжар тайпана ши бо хилла уьш, тӀаккха МуӀаз бин Ӏафра бохуш волу стаг Ӏуналла деш, цо, цуьнан Ӏуналлий кӀелахь а волуш, шина божабера, шен бо долуш, да-нана доцуш болу, церан хьаьтта хилла и хӀинца маьждиг долу Мадинатара, пайхамар маьждиг долу меттиг. Сухайл, Сахлу бохуш хилла и ши ваша. Сухайл, Сахлу. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал тӀаккха эццахь гор охьахиъна, шен голаш тӀе охьайижна, Делан элча эцу тӀехь волуш, тӀаккха юха дӀакхоссаелла, жима гена йоццуш дехьаяьлла иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен карара урх дӀа а хецна оцу эмкала, и дӀа схьа а ца ерзош, оцу урхций ша ма-ярра Ӏаддитина, юха жима юха йирзина, ша дуьххьара охьахиъча эмкал. Юха яхана, юха эцу гора охьахиъна иза. Юха жима дӀа а хилла, тӀаккха шен накха эмкало юха охьабиллина эцу меттехь. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера охьавоьссина. И охьавоьжча Абу Айюбса, ансари тайпана волуш волу, вайна вуьйцуш хаза волу Абу Айюбса, шен цӀа чу виллина иза, вигна иза, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀевоьссина. Цул тӀаьхьа хаьттина цо, хӀара хьаьтта хьенан ю аьлла. И хӀинца маьждиг долчу меттехь ю. Иза МуӀаз аьлла цуьнга, иза, хӀай Делан элча, Сахлу, Сухайл бохуш, Ӏамрин ши кӀант ву, шен бо ду и шиъ, цуьнан ю, делахь ас и реза вийр ву хьуна и шиъ, цунах, цаьршингара и шиъ реза а вина оьцур ю вай аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха цуьнах маьждиг лаьцна. Делан элчано кхечахьара дуьйцу, шиъ тӀе а кхайкхина, мах бийцина цаьршинца. Бухарис, бусалба динехь хӀума юхкуш волчо мах бийцара хьалха мах цо бийца беза, цо боло беза, ас хӀара доьху ала аьлла, шариӀатехь и нийса ду аьлла, баб дина шен жайни чохь, глава эр ду-кх вайн, пайхамар хьадисаш вайна, йо, сират тӀера, хьадис тӀера вайна хьехам хилла ца Ӏаш, исламский, бусалбанех пачхьалкх елахь, бусалбанех законодательство, церан основа лоруш ма ю Къуръан, суннат, сират. Цундела цо хӀокху пайхамар дахар некъа тӀера и охьа а веана, и ши бо тӀе а кхайкхийтина, Делан элча цаьргара латта и хьатта эцаш волниг Делан элча волу дела, цо хӀун доьху эшчим аьлла, мах хьалха дӀахьахийна, Бухарис дийцина и хьадис, и сират шен жайни чохь, Сахьихьул Бухари чохь. Цундела вайна законодательство эр ду-кх исламский бусалбанех законодательствехь, церан шариӀат некъаций мах юхкуш волчо хьалха ас хӀара доьху аьлла дӀаалар, и нийса ду, и машруӀ ду, и узаконенный ду аьлла, цунах глава эр ду-кх вай бусалбанех закон тӀехь и даьккхина. Цо тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀун доьху ахь аьлла, мах къовсар хьалха дӀа а долош, цаьршимма, я Расулаллах, Делан дуьхьа оха шимма дӀаелий хьуна аьлла. Кхечу хьадисехь эцна аьлла а ду, кхечу хьадисехь шаьш шимма елий аьлла а ду. Муха делахь а, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и маьждиг долуш йолу меттиг а, и цара цуьнан дола яьккхинарг реза болуш. Цул тӀаьхьа Делан элчано омра дина-кх цигахь маьждиг де аьлла. Оцу Абу Айюбан тӀе ша воьссича, тӀаккха эцу кертахь а Ӏийна Абу Айюб волчохь, и маьждиг а дина даллалц, шен зударшна хӀусамаш йина евллалц. Делан элчано, Ӏалайхиссалату, хьалха а ваьлла, болх дӀа а болийна маьждиг дечу хенахь. ХӀунда бусалбанех безам бахийта болх барехь. Мухьажирш, ансарш, тӀебаханарш, бухаболчара болх бина, чӀогӀа къахьегна массара, хаза шайн кадалийта, болх жигара хилийта байташ а олуш: «لئن قعدنا والنبي يعمل لذاك منا العمل المضلل». Делан элча болх беш волуш, вай охьа а хевшина, нагахь санна Ӏахь ма тилча белха чу, вайгара болх ма тилла болх хир бара. И охьа а хаий, и болх беш волуш, вай болх ца бича бохуша, вовшийн иракарахӀиттоша, вовшашна болх бан дог доуьйтуш, шайн байташ а олуш. «لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة». Эхартан доцу дахар дахар ма дац, везан Дела, ансарех, мухьажирех къинхетам бехьа бохуш, вовшийн къамелаш, иштта цхьа байтийн мукъамехь, назма олуш санна шаьш болх бечу хенахь. Гора ма белхий хилла. Белхий хилла, хаза белхий хилла. Иштта и болх беш, кибарчиг бух боттина, хурманех, кибарчигех, массо а шайга тӀеялуш йолун тӀе йохьуш, чӀогӀа хаза болх беш, Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀаьхье, цаьргара хьаэца: «لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم المهاجرين والأنصار», аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт дахар доцург дахар дац, везан Дела, мухьажирех, ансарех къинхетам бе ахь, олуш хилла. ТӀаккха Ӏаммар бин Ясир хилла цаьрца бусалба, хӀижрат динчех ву Ӏаммар, Маккахь цуьнан да-нана хьийза а деш байина. И Ӏаммара готтур кибарчигаш йоьттина, букъ тӀе кибарчигаш цунна дукха яхкина хилла цара. Цо аьлла тӀаккха: «Я Расулаллах, вийкха со цара», аьлла. Ва хӀун хилла аьлча, шаьш дӀа ца хьош йолу, мел йолу кибарчиг сага йоьллина, соьга дӀаяхьуьйтуш бу-кх уьш аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо хӀума онда йолуш мешаш Ӏарбой андий хилла, лерг тӀе еана йолу цуьнан массо чан ега а йина, цуьнан тӀе шен куьг тоьхна. Делан Элчано элира: «ويح ابن سمية, хӀай Сумайят кӀант, дакъаза ма вала хьо», аьлла. «ليسوا بالذين يقتلونك, хьо вуьйш берш уьш бац хьуна, إنما تقتلك الفئة الباغية». Бусалбанийн халифатана дуьхьал бевлла болчу тобано вуьйр ву хьо аьлла. Вен вийна иза. Ӏели, МуӀавията эцу дуьхь-дуьхьал эскар хӀиттийначу оцу тӀамехьа МуӀавията омранца вийна вац иза, МуӀавията, делахь и вай вийна вац аьлла, вийначарна иштта ала а олуш, ма вон вийра иза, пайхамар асхьабаш байийта араваьлла вацара ша аьлла. Иштта оцу меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана вуьйр вац хьо, оцу дийнахь вуьйр ву хьо аьлла, къайле йийца нахала цунна. ТӀаккха тахана хьуна цхьа ял, оцу нахана цхьа ял йолчу хьуна ши ял ю хьуна олуш, хӀунда аьлча Делан Элчанера кибарчиг хьа а йоккхий, шечунций цуьнгарниг хьа а оьций, ши кибарчиг йоккхуш хилла боху цо, ши тӀулг бохьуш хилла. Иштта Абу ТӀалибас аьлла тӀаккха, Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас. Цо байт аьлла, цхьаьнгара хьаэцна хир ю-кх цо. «لا يستوي من يعمر المساجد يدأب فيه قائما وقاعدا ومن يرى عن الغبار حائدا», аьлла, тӀаккха байт аьлла цигахь. Назманаш санна шайн мукъамехь. Маьждигаш дийна латтош Ӏибадатций, охьахиъна я лаьтташ Ӏибадат дарца цу чу къахьоьгуш, уьш дугӀуш, хаза деш волниг а, шена тӀера чан тӀелатарна кхоьруш ченах уьдуш гена ваьлла верг цхьатера вац и шиъ тахана аьлчи, иза Ӏаммар, Ясир кӀант оцу Ӏаммара хьа а эцна, юха-юха баха йолийна-кх шен болх беш, и байташ олуш хилла-кх цо. Маьждигаш дийна латтош Ӏибадат дарца я уьш доттарца хиъна волуш, гӀеттина волчу хенахь болх беш верг, шен чан тӀе кхетарна кхоьруш, чан гена ихкина, балхах кхоьруш верг тахана цхьатера вац бохуш, юха-юха бохуш. Цо и баьхчи, пайхамар асхьабех цхьанна, хӀунда аьлча асхьабаш адамаш цхьатера ца хилла-кх, уьш цхьаъ Ӏилма долуш хилла, важа хьекъал долуш хилла, важа акха Ӏаьрбо хьавеана волу хӀинца чела къамел йолуш хилла, бусалба динчу баьхкина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна уьш. Керла веана кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг. Оцу зулам, оцу жахӀлаллин бодан чуьра хьа а баьхна, цӀена уммат дина, церал дика, хьалха дӀаяханчу хенашкахь, кхин тӀаьхьа тӀейогӀучу хенашкахь, оцу кепара Делан некъахь чкъор кхиийна дац. Кхиалур долуш оццул чӀогӀа кхиийна цо уьш. Оццул болу оцу Ӏаьрбош юкъера хьа а баьхна. Цундела цхьана стагана эцу челхачун моьттинарх, цо вуьйцург ша ву, ша болх кӀезиг бу, суна Ӏуьттуш ву-кх аьлла хетаделла. Цо тӀе а вахана, и ахь дуьйцуш дерг со хезаш ву хьуна, хӀай Сумайят кӀант аьлла, ненан цӀарций, Делора, хьо суна, хьо Ӏад ца Ӏахь, ас эцу мер дукъ тӀе Ӏаса мара каггур ма бу хьан аьлла. Керхьа Ӏаса йолуш, Делан Элчанна оьгӀазвахана, цара хӀун ду аьлла-кх, оцу стаге цӀарца ца аьлла цунна, юьхьӀаьржа хӀотто ца лиъна Делан Элчанна. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, нахана юкъахь дийна хьехар, стаг юьхьӀаьржа хӀоттор ду, и бусалба динехь нийса лоруш дац, ша ваьккхина динарг хьехар ду. Нагахь санна хьо стагана диканиг лууш велахь, ша ваьккхина дан дезаш ду хьехар, я нахана нехан цӀарца, оьрсийн маттахь общий ала дезаш ду, хӀума хьенех ца боху, юкъара маьӀнигахь ала деза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату, оцу стеган цӀе а ца йохуш, аьлла, хьажахьа, оцу наха лелорг Ӏаммарс лелорг аьлла. Ӏаммар хӀуъа дина, уьш ялсамани чу бига гӀерташ ву, ткъа уьш и жоьжахате кхойкхуш бу аьлла. Ӏаммар-м хьан ву сан бӀаьргане, сан меране юкъахь долу чкъор аьлла, улле ву шена и боху маьӀна ду иза, Делан Элчано. ТӀаккха нагахь санна и хабар шена тӀекхаьччул тӀаьхьа, и Ӏаммар лар ца винарг, оцу дашана сихо ца йинарг, и иштта Делан Элчанна уллера вуй хиъна воцург, и Ӏадда виталаш, гена довлалаш цунна аьлла Делан Элчано. ТӀаккха кхетта и къонах юхаваьлла, и цо шена и ца Ӏуьттий, цо шена и ца бохий хиъна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Айюб хӀусамехь вай ма-аллара иштта Ӏийна, и маьждиг а шен хӀусамаш йина йовла. Цул тӀаьхьа шен хӀусамаш чу кхелхина иза Абу Айюба хӀусамера, Дела реза хила цунна. Абу Айюбас боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀевоьссинчу хенахь шай чохь лелларг дуьйцу цо шайн хӀусамехь. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш кхиийна хилла и сахьабаш, асхьабаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна хаза ду-кх Ӏелим стаг верг, Делан гергара стаг вай лоруш хилча, тахана Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цуьнга Ӏилма делла, шариӀат делла, ваийтина Дела бина бу и лерамаш цуьнан. Иштта вайна Делан Элчан варасой бу-кх Ӏилма долу нах, Делан гергара эвлаяаш, иштта цаьрца гергарло лелийча, иштта лерича вайна цу тӀера ял хир йолуш хаза дийцар ду-кх хӀара. Делан Элча шен хӀусаме воьссинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза лахо, лакхахь-лахахь хилла цуьнан хӀусам. ТӀекӀел йина яцахь, ши чоь хилча тера, цхьаъ лахча хилла, цхьаъ лекхача хилла. ТӀаккха Делан Элча лахарчун чу воьссина, цо боху тӀаккха. Ша Абу Айюб, цуьнан хӀунда олуш хилла Айюб да боху маьӀна ду иза, церан кӀентан цӀе Айюб хилла. ТӀаккха шен хӀусамнана шаьш лакхарчу цӀа чохь дара боху. ТӀаккха ша элира боху: «ХӀай Делан Элча, сан дех ненах ма хилийла хьуна, уггар шена дукха дезаш долу да-нана хьан метта дала деза дала, хьуна хьалхара дӀадала деза дӀадала боху маьӀна ду-кх цуьнан. Валлахь, со чӀогӀа ца теза суна, чӀогӀа доккха хета-кх суна, со лакхахь цӀа чохь волуш, хьо лахарчу цӀа чохь хилар», аьлла. Хьо лахахь ву, со лакхахь ву. Хьо лакхавала лаьара-кх суна, лакхахь цӀа чу хилахь, со сан хӀусамнана лахча хуур дара аьлла. Делан Элчано аьлла-кх: «ХӀай Абу Айюб, — аьлла, — тхо тӀелаьцначарна аьтту дерг хӀун ду хаьий хьуна, хӀокху лахарчу хӀусам чохь хилар, тхуна и бегӀийла хи, со лахчохь Ӏадуьйтахь», — аьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лахчохь Ӏийна-кх, хьала ца ваьлла, иза шен гӀиллакхах ца ваьлла, нехан чу а вахана, лакхавала ца гӀиттина иза, хӀунда аьлча нехан долахь йолу хӀума шена хьашалла динчу меттехь, цкъа делахь Ӏад Ӏийтар, шолгӀа ша мел чӀогӀа пайхамар велахь, ша мел лекхара стаг велахь, нехан долахь йолу хӀума да, хазаин кхин хилчи, цхьаллиг цхьана де цу чуьра бӀаьрг Ӏотталла бен доцуш долу серхат бист кхаччалц бен да, цхьа хӀума хьа йиш яц, цхьаллиг цхьана тега мел лекхара дарж долуш и хилчи, цуьнан пурба доцуш, хӀунда аьлча хазаин, малик, да и ву, куьйга бакъо цуьнгахь ю. Делахь оцу хӀусамдас пурба делчи, делахь и цо деллехь ша эцци хьалаваьлчи, кхин тӀаьхьа йогӀучарна цо масал хилийта, нехан хӀусамехь муха лела веза хаийтуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх гайтина. Цул тӀаьхьа боху оцу Абу Айюб, шаьш Ӏайша хи чу доьттина цхьа лежиг тӀе пхьегӀа яра шайн бах. Хи долуш, и буьйсина юкъахь охьакхетта делахь, кагъеллера бах. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна новкъарло хиларна, лекха чохь йолу ши чоь, жима ши чоь хилла, и Ӏаьнчи и хи лаха чу гӀур долуш дара бах. ТӀаккха шайна тӀетесса цхьа хӀутий доцург кхин хӀума яцара бах, тӀетосучу хӀуманна метта тӀетесса. ТӀаккха и шайна цхьаъ бен доцуш долу и хӀутий, одеяла метта тӀетосуш долу, юьргӀий метта лелош йолу, и сиъ катоьхна, и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера тӀадамаш тӀе а дегна, цунна цатам хилий, тӀадонна кхерадерш шаьш буьйсина юкъахь хьала а гӀоьттина, шайн хӀусаме воьссина волу и тӀадойтура. Оццул чӀогӀа бух болнуш хьашалла лелош, тӀевеанарг гӀиллакх лелош, оццул чӀогӀа хаза дийцар хилла-кх церан, и хи дакъа а дина, иштта и шайн тӀетаса кхин хӀума йоцчунехь, и болх бира шаьш бах. ТӀаккха цунна сарахь юуш йолу яам, пхьор эр ду-кх вай, пхьуьйра юуш йолу яам яхьийтара шаьш бах. ТӀаккха цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ега ца яара бах, боху хӀума йитара бах. ТӀаккха шаьш цо куьг мича диллина куьйга юуш хилла яам, цуьнан пӀелгаш мел Ӏоьттина метте куьг Ӏуттуш, и меттиг яара шаьш бах, беркат лоьхуш. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, куьг хьакхаделлачуьра беркат эцархьама. Иштта цхьана буьйсанна тӀехваха белхьа сорамс яккха ший хьахийна, и шиъ тӀебиллина, яам яхьийтина-кх цунна иштта юург, безам тобалийта юучуьнца. ТӀаккха Делан Элчано хох сорамс яккха тӀебиллинарг юхаяийтина, оцу тӀехь куьйга лар ца гина цаьршинна. ТӀаккха холчухӀоьттина цаьршинна, хӀунда аьлча Элчано куьг мел диллинчу меттера. ТӀаккха уьш хилла-кх цуьнан хьацар, цуьнан цӀий, цуьнан оба, цуьнан дегӀ, цуьнан чо, цуьнан мас, цуьнан туй, цуьнан хьан мел къаьстина долу хӀума. Ша дерриге шайн дегӀах хьакха беркат эца лууш. ЧӀогӀа холчухӀоьттина тӀаккха и Абу Айюб, цуьнан хӀусамнана. Кхеравелла тӀаккха цо яам хьа ца еш хьаяийтича, сиха ша Элча волчу вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, я РасулаллахӀ, аьлла, оцу хӀусамчу юккъера ша бах. Сан дех-ненах ма хилла хьуна, хӀара суьйранна юуш йолу, пхьуьйранна юуш йолу яам хьан хӀунда яийти ахь? Цхьа а хьан куьг диллина меттиг ма ца го тхуна оцу чохь аьлла. Со сан хӀусамнана беркат оьцуш ма дара, хьан пӀелгаш, хьан куьг хьакхаделлачуьра аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь хӀора беца хьожа еара шена оцу чохь, со Делаца къамел деш ву. Сайн Делаца ас къамел деш хилча, суна ца лаьа цатам болуш йолу, вон хьожа йогӀуш йолу хӀума. Цундела кхечу хьадисехь аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату, рузбане адамаш юкъа довлучу хенахь сорамс яккха хох, хьанку, хӀинца вай бууш болу, хьожа йогӀуш йолу хӀума цхьа ма яийла аьлла, хӀунда аьлча маликашна шух цатам хуьлучу хӀуманах цатам хуьлу аьлла. «إن الملائكة تتأذى مما تتأذون به», аьлла. Шун цатам хуьлучу хӀуманах цатам хуьлу маликашна аьлла. Иштта ша Делаца къамел деш волчу хенахь шен бартара боьха хьожа, и кӀу хьожа йогӀуш ца лаьа шена, делахь аша баа аьлла, шун берам бу иза, мискачийн берам бу аьлла. Цундела макрух, карахӀат ду, вон лоруш ду, йо лелош дац, маьждиге воьдучу хенахь, жам адамаш юкъа волчу хенахь, вон хьожа йогӀуш йолу хӀума и яар, хӀунда аьлча и ца йиъчунна готтура цунах вон цатам болу, ткъа къаьсттина маликашна цунах цатам болу. Цул тӀаьхьа цкъа а и сорамс яккха хох цунна ца кечбира шаьш шимма бах. Иштта цигара юха Маккахь болх биснарш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу, Маккахь цхьа цӀа ца диснакх, чуьра стаг ара ца волуш, цхьа хӀусам ца йиснакх, массерий чуьра бохург санна, нах арабуьйлуш, хьа а йоьхуш хилла Маккара и керстанаш боцурш. Иштта бусалба нах цигахь болх биснарш муьлш бу аьлча, я и дин бахьана долуш динах фитне вина, бале лаьцна, юхаваьлларг я чувоьллинарг. Мадинатахь массо а цӀа чуьра арабевлла, амма цхьа да болх ца вуьйш, догӀанаш дӀа а тоьхна арабевлларш хилла. Дерриг а доьзалш, уьш хьенан тайпана: Бану МазӀум, Бану Джахьш, Джахьш бераш, МазӀум бераш эр ду-кх вай, церан тайпана, церан горанаха, берриге и ши хӀусам шайн йоккхуш цӀе йолуш нах бу уьш. Жима, воккха, зуда, божа, цхьаъ оцу тайпана нах Макки оцу керташкахь висина вац. Цхьайолу керташ йисна, цхьаъ бусалба волуш, важа керста волуш, да бусалба хилча, кӀант керста волуш, кӀант керста волуш, да керста хилча, кӀант бусалба волуш, нана йолуш, иштта тайп-тайпана нисделла, амма хӀара ши-кхо цӀа Дерриге Бану МазӀум а, Бану Джахьш а, уьш цхьа да ца вуьйш арабевлла. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабаьхкина. ТӀаьхьабаьхкина-кх, церан берриг доьзалш. Цундела церан цӀе билггал хилла-кх. Иштта и Бану Джахьш тайпана нах арабевллачу хенахь Абу Суфьяна тӀелетта церан керчаш, тӀе а вахана, цо уьш ша ерриге Ӏамр бохуш Ӏалкъамат кӀантана дерриг дӀайоьхкина-кх. Цуьнан девешин кӀант вац и, элчан девешин? Абу Суфьян вац, ну, церан тайпана ву иза, къурайши ву. Абу Суфьян Макка йоккхучу хенахь ийман диллина ву. Цо оцу Ӏамрана дӀайоьхкина уьш. Бану Ӏамир тайпана стаг ву иза. ТӀаккха оцу Бану Джахьш тайпана нахе дӀакхаьчча-кх Абу Суфьян динарг зуламаца шайн керчаш хьаяхна дӀайоьхкина-кх цара аьлла, дагадеана и мелла, цара ойлане уьш бевлча, Делан элчане хьахийна-кх цара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Ӏабдаллахь», аьлла, оцу Джахьш кӀанте. Дала хьайна оцу Маккахь дисинчу цӀенойн меттан церал гӀоле долу ков, керча ялсаман чохь гӀаланаш еш реза хир вара аьлла. «Бала, я Расулаллах, хир ма вара ша», аьлча, хьуна уьш йош ю, хьуна ахь са ма гатде аьлла. Макка яьккхинчу дийнахь оцу Джахьш кӀант Абу Ахьмада шен керта хьокъехь юха вистхила тӀевахана-кх тӀаккха шолгӀа кхиниг. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп ца делла. ТӀаккха наха аьлла: «ХӀай Абу Ахьмад», аьлла, Делан элча, саллаллаху, дезаш вац хьуна, Делан некъахь шайгара хьаяьккхина йолуш йолу хӀума, цкъа мах бийцина ялсаман цӀенош юха ерзаяр. Дист ца хуьлуш, Ӏад Ӏий дӀайоьхкинчунна Ӏаддита аьлла. ТӀаккха байт аьлла-кх цо. Делан элчан къамел хьалаьцна, саллаллаху, цо ялсаман чохь шайн хӀусамаш хир ю аьлла, и болх бийцича оцу Абу Суфьянан байт аьлла цо. «أبلغ أبا سفيان عن أمر عواقبه ندامة، دار ابن عمك بعتها تقضي بها عنك الغرامة، وحليفكم بالله رب الناس مجتهد القسامة، اذهب بها، اذهب بها، طوقتها طوق الحمامة». ДӀакхачаде Абу Суфьяне, ша бина болу болх кхана догӀу долчу къематдийнахь байтамал боху болх буй, дохковийлар болх буй хаийта цуьнга. Шен девешин кӀант, цхьана тайпана болу дела, дуьйцу цо, керташ йоьхкина цо шена тӀера декхар токхуш. Ас Делаца чӀагӀо ма йо, и дуй баарехь, чӀогӀа чӀагӀонаш еш. ЧӀагӀо йо ша, и эций дӀагӀо хьайна ала цуьнга. Кхана догӀу долчу къематдийнахь кхохун коча уллуш болу хӀоз санна, и нехан хьакъ бахьана долуш, цхьа шен бен дац, и нехан ков-керташ коча йоьхкина Дала хьийзор ву хьо, ала цуьнга аьлла, Къуръан чу Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла ду иза. Цхьа шен бен дацахь, нехан долахь долу латта хьадаьккхина волу стаг, кхана догӀу долчу къематде ворхӀе латта коча уллур ду цунна аьлла. Эцу хьадисехь, и шайна хезна дела аьлла-кх цо, и зуламанца хьаэцна йолу хӀума бакъо йоцуш, и нехан цхьа шен бен яцахь, цхьа сантиметр бен яцахь, кхана догӀу долчу къематде ворхӀе латтах кач бина, иша кочахь текхадойтур ду ала. Мах дика бац хьан ала цуьнга аьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатахь иштта Ӏийна, РабиӀул-Аввал баттахь цига веана иза, тӀаккха тӀедогӀучу шаре сапар бутт кхаччалца цигахь иштта Ӏа Ӏийна, цигахь маьждиг а, шен хӀусамаш йоьхна, оцу ансари тайпана ансарш олуш бу, и нах гулбелла, церан хаза вовшах кхеттина йоккха тоба бу, бусалба дино иштта цхьаьний тоьхна, бусалба нах гулбелла, оцу ансарша, оцу Мадинатехь болу пайхамар, Ӏалайхиссалату, тӀелаьцна болчу наха цхьа а керта ца хилла, бусалба дин чу еаний бен, йисина цхьа кӀезиг болу мунепикъаш, цхьа кхо-виъ керстий воцург. ТӀаккха цо эццахь вай рузба дира аьлла цо, оцу Мадинат и тайпанца Бану Салим тӀекхаьчна рузба дина, кхидӀа эмкал дӀаяхана, эццахь цо дешна долу хутӀба, ши хутӀба оцунна тӀехь дӀадоьрзуьйтур ду-кх вай. Уггар хьалха цо Мадинатехь дешна долу хутӀба ду, шолгӀа рузбангахь дешнарг ду, и шиъ дуьйцур ду. Дала мукъ лахь, тӀехуш передача дуьйцур. Дела реза хила, Асвад. Вайшинна передачи хан таханенна чекхъели. Дала пурба лахь, Дала цу хене ваккхахь, и тӀейогӀучу передачехь кхидӀа дуьйцур ду-кх вайшинна. Дала мукъ лахь, Дела реза хила. Цо бина барт шуьгаш. Дала мукъ лахь. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера передача ерзайо. Хьовсал Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе йолчу передаче. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.